awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˇ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ te tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hkawehˇ shiˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ le, teˇ hkui teˇ hkui taˆ la lawˬ dawˇ leh, taˇ dawˇ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hawˉ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le, dawˇ hk'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ puiˉ taˍ shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ htaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hpeꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, ngaˬ g'a kaˇ taˍ ve g'a shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpaˉ taˍ gaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ teˇ geh shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ, teˇ geh na g'a piˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi k'o teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ g'uiˬ taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ cuˇ cuˇ tawꞈ taiꞈ g'a chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ le. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ceh ngaˬ hui heh hk'aw lo haˉ chehˇ ve, teˇ nyi k'o heh mawꞈ peuˬ laˇ, ca g'uiˬ peuˬ laˇ k'o, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ k'oꞈ-e tuˬ awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ aˉ hk'aw lo g'a k'oꞈ-e ve lawˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui htawˇ chi teˇ hkui heh hk'aw lo haˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ lawˬ le. Teˇ nyi k'o, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'oꞈ-e tuˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ lawˬ le. Dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ cawˇ lawˬ le. Maˇ shiˍ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ ve kaꞈ te cawˇ ve lawˬ le. Shiˍ taˍ piˉ taˍ ve htawˇ, maˇ shiˍ maˇ puiˉ ve htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ maˍ piˇ cawˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shiˍ taˍ k'o ngaˬ hui shiˍ taˍ leh hpaˉ taˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, kawˆ faiˇ toˉ k'o, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ awˬ taˇ tehꞈ ce le. Kawˆ faiˇ toˉ k'o mawˬ kuiˬ awˬ teh leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ mawˬ tuˬ tehꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ le, shiˍ taˍ puiˉ shiˍ taˍ ve k'o le, ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve k'o, g'a shiˍ taˍ ve k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te leh k'oˆ maˍ daꞈ cawˇ lawˬ le. Taˇ hpaˉ taˍ cawˇ lawˬ le. Hpaˉ taˍ ve oˇ ve lehˬ maˇ daꞈ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi chi teˇ hkui lehˬ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ law mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw bawꞈ la ve, bawꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ neˇ jaˇ peuˬ lawˬ le. Awˬ hiˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la jaˇ-oˬ lawˬ le. Oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ po lonˉ ve le, a ma le k'oˆ ve, Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma laˇ oˇ ve, oˇ ve kaꞈ, iˉ kaˆ oˇ ve kaꞈ awˬ suhˍ hk'e le hpehꞈ-oˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, iˉ kaˆ oˇ ve kaꞈ awˬ suhˍ hk'e le hpehꞈ-oˬ lawˬ le. Oˇ saˍ laꞈ ma na miˇ bon kaꞈ, awˬ ha kaꞈ htaiˍ ma leh awˬ ha kaꞈ shoˍ ma laˇ chehˇ-aw le. Htaiˇ chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ca htaiˍ leh shoˍ keu maˍ laˇ chehˇ-aw le. Tiˉ tawˍ hk'aw teˇ suh, beˬ htuˇ hk'aw teˇ suh, feˆ hk'aw teˇ suh kaꞈ tawˆ la chehˇ-oˬ le. Oˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'oˆ ve le oˇ ve hk'aw, iˉ kaˆ oˇ ve kaꞈ awˬ suhˍ hpehꞈ la-oˬ lawˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇ miˬ awˬ bon yehˬ lonˉ ve kaꞈ te la paˇ neˇ ve yoˬ ce le. Shu te la te tuˬ haꞈ chehˇ-oˬ ce le. Oˇ ve shaˍ laˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yaꞈ la ve lehˬ awˬ paˇ neˇ la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ yaˇ laiˉ ceuˬ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ chaw suh jaˇ peuˬ mehˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kuiˉ chehˇ-oˬ le. Teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ maꞈ kuiˉ chehˇ ve le. Oˇ htaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ leh oˇ ve hk'a maˇ la k'oˆ ve oˇ ve bawˆ daꞈ ve ceh tiˉ g'a kaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ teˇ pawˆ, maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ shaˍ daꞈ leh, maˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ mvuhˇ miˬ yaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaˍ daꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˆ maˍ laˇ chehˇ-oˬ le. Maˇ daꞈ maˇ na ve biˇ la peuˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu hk'aw biˇ la peuˬ lawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw bawˬ taˍ ve hk'a peuˬ biˇ la peuˬ law mehˍ le. Yiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le biˇ taˍ peuˬ, biˇ taˍ laˇ-oˬ, biˇ la-oˬ law mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, taˇ jo chehˇ loˬ le, taˇ mi chehˇ loˬ le, yaꞈ miˉ taˇ jo chehˇ loˬ le. Nawˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nehˬ maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ loˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ yanˇ maˇ shiˍ le. Miˬguiˬ kaꞈ awˬ hiˆ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la peuˬ le. Maˇ mawˬ jaw maˇ kaˇ jaw ve kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a hk'e liˇ te ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi ve ngaˬ hui htaꞈ miˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hiˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh yawˇ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ la tuˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hiˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, chi ve awˬ ธรรมชาติ ve ธรรมชาติ ve k'oˆ chehˇ ve le. ธรรมชาติ ve maˇ heˆ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ awˬ paˇ neˇ la yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ k'oˆ leh awˬ hiˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nyi ma gu taˍ leh, nyi ma gu taˍ hehˉ taˍ loˬ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, taˇ hkiˇ taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ leh, yawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ leh, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi hk'aˬ htaˇ teˇ haˉ yaꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ law le. Mvuhˇ hpeuꞈ la tuˬ naˍ, mvuhˇ shawˉ la tuˬ naˍ, chi hkawꞈ la tuˬ naˉ hkawꞈ la tuˬ naˍ, nehˬ maˇ maˇ shiˍ le. Awˬ yanˇ awˬ naˍ nyi maˇ shiˍ mehˍ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ceˇ leh, Awˬ pa lehˬ yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ chaw hkawˇ laˬ ve, chaw hkawˇ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ yaˇ maˇ cawˬ le. Yawˇ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ, nehˬ maˇ shaˉ maˇ cheˆ sheˍ htaˇ, yawˇ maˇ ca shiˍ hk'awꞈ la sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeꞈ g'a tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi na paˍ na ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, awˬ ha hpu kanˉ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ le. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hpa shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a mi la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A pa Yeˍsuˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpaꞈ leh a hk'e le chiˇ baˬ taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ hpeꞈ maˍ laˇ leh, Liꞈ hpu htaˇ hpu teˇ hpaˍ maˍ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ teh taˍ laˇ ve law. Awˬ bon uiˍ jaˇ, A pa Yeˍsuˆ-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. K'o yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi htawˇ yaˇ miˇ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ tiˉ k'o teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ k'o maˇ piˇ yaw maˇ piˇ, teꞈ chiˉ cuˇ yiˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ shu hk'e le k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yaˇ miˇ yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ hk'aˇ ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ piˇ yaw maˇ piˇ, teꞈ chiˉ te maˇ piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, g'a na paˍ g'a na ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ leh, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, hk'a dehꞈ tawˇ keu g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ sheˍ. Yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui na maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ k'oˆ leh, Htaiˍ hkawꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh yaˇ miˇ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ lehˬ maˇ puiˉ maˇ cheꞈ ve yoˬ le. Maˇ puiˉ maˇ cheꞈ htawˇ le, hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ g'a kaꞈ chi hk'e ceh, Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh yaˇ miˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ lehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ henˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le, Liꞈ hpu kaꞈ maˇ henˇ jaw le, k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ kehˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a henˇ g'a shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ k'oˆ yaꞈ kehˬ kaꞈ yawˇ hui na g'a tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hteˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ kaꞈ, yaꞈ kehˬ kaꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui na g'a tuˬ yoˬ le. Na, oˇ hk'e te na yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ maˇ henˇ jaw le, Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw hk'aˇ chi hk'e te gu taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ mehˆ k'oˆ g'a kaꞈ teˇ mehˆ hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve lehˬ le, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veꞈ deh loˬ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ taw nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw k'o le, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o le, awˬ te htaꞈ, awˬ kanˉ chi awˬ te htaꞈ maˇ cawˇ naꞈ k'o, awˬ shiˍ naꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve awˬ tcuh peꞈ lonˉ teh taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve ngaˬ mehˆ g'uiˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ leh le, liꞈ mehˆ teˇ hkui teˇ hkui k'o nyi yaꞈ ve yoˬ le. Venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ oˇ ve mehˆ g'uiˇ ca tehˆ ca maˇ gaˬ leh le, ngaˬ yaˇ viˬ laˇ ve caꞈ ceh tiˉ ngaˬ yehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ a suhˉ htaˇ biˇ shiˍ awˬ ka leh ca tehˆ ca kaꞈ oˇ tehˆ kuiˬ awˬ geh maˇ gaˬ le. Mehˆ hk'a tehˆ kuiˬ awˬ geh maˇ gaˬ te leh maˇ g'a tehˆ aˉ le. Te leh ngaˬ mehˆ g'uiˇ hk'a dehꞈ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, g'aw teˇ hkui k'o g'aw yaꞈ ve yoˬ. G'aw yaꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ iˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ iˍ ve awˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ iˍ ve awˇ maˬ ka naˆ ehˉ 22 leh 24 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ iˍ ve awˇ maˬ ka naˆ ehˉ 22 leh 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kehˇ baˬ taˉ-oꞈ ce le. Nyi ma awˬ piˍ lehˬ, nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ leh yaꞈ k'ai tuˬ, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve, sheˉ lai piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ chi htaꞈ kehˇ baˬ taˉ loˬ ce le. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ chi lehˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ dawˇ leh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ maˇ daꞈ ve dawˇ k'o maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve yoˬ le. Daꞈ ve htaꞈ dawˇ k'o daꞈ ve htaꞈ te g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ lehˬ le, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, aˬ ma dawˇ hk'aˇ le le. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ k'o le, maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yaw jaw ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ yaw tawˆ la ve yoˬ. Maˇ daꞈ maˇ na ve, jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve kaꞈ te jaw ve yoˬ le. Te ve yoˬ le. Yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ ve yoˬ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ le. Shu mawˇ shu yeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ kaꞈ te ve yoˬ le. Chaw miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hpu shi g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ le. A shu yawˇ hk'aˇ ve awˬ a shaꞈ kaꞈ maˇ sheˉ lai le. Hpu shi mawˇ jeˬ g'a mawˬ laˇ k'o, shu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha yoˬ ce le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ve G'uiˬsha htaꞈ g'a yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ sho k'ai k'o, a shu yawˇ ve co ha kaꞈ sho k'ai tuˬ yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ maˇ na ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˆ baˬ taˉ loˬ ce le. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ maˇ na ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to chi awˬ g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve yoˬ ce k'o maˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ka te tuˬ le le. Ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ ce k'o maˬ le. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˆ baˬ taˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ-oˆ ce. Nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma te leh nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ g'a le le. Ponˬ laˬ htaˇ nehˬ maˇ hk'a te hk'a dawˇ-aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-aˉ leh hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ peꞈ laˇ pa laˇ g'a ve yoˬ le. Te leh ka naˉ ehˉ 24, ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma, nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veꞈ deh-oˆ ce maˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve dawˇ hk'aˇ ce le. Ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui te maˇ g'a le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve yoˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chi te g'a gaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve te maˇ g'a lawˬ le. Nawˬ chaw htaꞈ maˇ tiˉ pehꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ maˇ caˇ, jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ maˇ te kaꞈ, teˇ chiˉ maˇ te kaꞈ nawˬ, puiˉ teˇ hkeh kaꞈ dawˆ pehꞈ maˇ g'a kaꞈ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ chi awˬ suhˉ cawˬ la piˇ maˇ g'a lawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ suhˉ cawˬ la piˇ maˇ g'a lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chi te g'a ve, daꞈ ve kehˬ ve te g'a ve chi G'uiˬsha peꞈ laˇ ve law mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve law mehˍ le. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ to chi lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma chi lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ hpanˍ taˍ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ veꞈ deh loˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ maˇ na ve, jawˬ dawˬ shuˉ dawˬ yaˇ hpiꞈ yaˇ maˇ caˇ k'aw nawˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, huiˉ biˬ ve, maˍ hpaiˍ te ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha loˍ maˇ dawˇ cawˇ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le baˬ taˉ loˬ, kehˇ baˬ taˉ loˬ le. Kehˇ baˬ taˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veꞈ deh loˬ le. Chi ve htaꞈ beꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e te leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5 maˬ ka naˆ ehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Hk'e te leh ceˇ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o ceˇ, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ceˇ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ceˇ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, oˇ paˍ maˍ te k'o le, ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ le. Nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˇ baˬ taˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ beꞈ deh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kawꞈ la peuˬ ve chaw k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa g'a ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Ponˬ laˬ htaˇ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ caˇ jaw ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ kaꞈ maˇ caˇ gaˇ-oˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jeuˬ dawˬ shuˉ dawˬ ve kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ ce le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ ce le. Maˍ hpaiˍ te puiˉ, maˍ hpaiˍ te leh huiˉ viˬ ve kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ ce le. Shu mawˇ ca hkawˇ gaˇ ve, shu ve mawˇ shiˉ lai ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ ce le. Aˬ ma te le maˇ cawˬ le k'o k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hiˆ gaˇ-oˬ ce le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh kawꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hiˆ gaˇ-oˬ ce le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ naˍ jaˇ-oˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, jeuˬ dawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, jeuˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hpiꞈ yaˇ maˆ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le venˇbaˆ dawˇ hpawˇ loˬ le, liˇ baˬ taˉ loˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ law mehˍ le. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ dehꞈ chehˇ sheˍ k'o, nawˬ hui ve a shaꞈ sho-eˬ ve k'o, nawˬ hui ve co ha kaꞈ sho-eˬ la ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a shaꞈ sho-eˬ kaꞈ, co ha maˇ g'a sho-eˬ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpawˇ k'awꞈ laˇ loˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a shaꞈ sho-eˬ ve htawˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ka tiꞈ te taˉ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce k'oˆ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ awˬ lawn k'o le. Chi htaꞈ pa taw, ka naˆ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ ceˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ ce. Awˬ ceˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha lo tawˆ la ve yoˬ ce ma le. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ peuˬ ce le. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ ce k'oˆ ma le. G'uiˬsha chi awˬ le, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ ceˬ chi mehˉ k'ai leh le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te g'a ve chi lehˬ, G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve lawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve lawˬ le, te tcuh laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ G'uiˬsha yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ kaꞈ le, oˇ htaˇ k'o ngaˬ chaw hk'awˇ taꞈ nawˇ laˇ htaˇ k'o le, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi le teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ le ve htaꞈ pa taw, bon pawehˇ te ve kaꞈ pehˬ jaˇ le. Oˇ htaˇ k'o teˇ moˍ teˇ chaw tiˉ te leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ pehˬ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ k'ai peuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ kaꞈ, Laˇ huˍ laˇ, Tawˍ kawˇ laˇ, Hehˉ paˍ piˇ chaw laˇ, Maˇ chaw laˇ, Htaiˇ chaw laˇ, Kaˇ laˇ laˇ, aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve hk'a k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi deˇ deˇ hpehꞈ ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh mawꞈ k'aw ceh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh yonˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve lawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ cawˇ lawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ mvuhˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi k'o yehˬ teˇ maˬ hk'aw lo tiˉ g'a chehˇ tuˬ ve le, mawꞈ hkuˇ teˇ maˬ hk'aw tiˉ g'a caˇ tuˬ ve le, awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ moˍ kaꞈ le, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw lo nyi ma dawˇ hk'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ te leh neˇ haiˬ caˇ paˍ htaꞈ bawˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui lehˬ, neˇ haiˬ haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ la ve awˬ pa neˇ la, pa neˇ leh awˬ pa neˇ la ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ caˇ paˍ kaꞈ haiˬ jaˇ ve yoˬ le. Chaw yaˇ htaꞈ te luˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi ma teˇ dawˇ hk'aˇ tiˉ te leh, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ te leh, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ cawˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˆ taˇ te chehˇ-oˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceh tiˉ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Yehˬ ka hk'aw kaꞈ hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ hpaˇ daꞈ giˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e taˇ te chehˇ loˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ loˬ le. Teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ moˍ teˇ g'aˇ le le, teˇ moˍ le le le, teˇ chaw ceuˬ le le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. G'uiˬsha chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te tcuh laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma dawˇ hk'aˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh neˇ haiˬ caˇ paˍ htaꞈ bawˆ daꞈ loˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 15, ka naˆ ehˉ 4 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ngaˬ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ ce. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ ce. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o ce, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ce. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ hui chi awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve awˬ te hpehꞈ ve lawˬ le. Awˬ te awˬ cehˬ awˬ hkiˉ peꞈ lonˉ hpehꞈ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ k'aˉ, awˬ viˉ biˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve lawˬ le. Awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ htaˇ, awˬ viˉ biˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve lawˬ le. Awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawꞈ k'ai guˇ k'ai leh shu aˬ miˍ hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hk'aˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui awˬ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ cawˇ, awˬ te htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ cawˇ lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ kanˉ lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ te lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi k'o lehˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ piˍ chi kehˉ baˬ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a mehˍ le. Cuˇ caˇ leh te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ga laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ taˇ kawˆ chehˇ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e ve kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o sho paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lawˬ le. Yawˇ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a law mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te leh, daꞈ ve kehˬ ve te ve kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve te ve kaꞈ te maˇ g'a lawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, maˇ hpeꞈ maˍ laˇ, maˇ sheh k'ai maˍ laˇ, maˇ k'oˆ maˍ laˇ, maˇ te maˍ laˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a law mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te kaꞈ te le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ leh le, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh lo chehˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh sheh k'ai maˍ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, awˬ te htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ puiˉ-a k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ kanˉ hpehꞈ ve awˬ te teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ puiˉ-a k'oˆ leh le, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ veꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ-a yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a na paˍ g'a na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.